Ehón taza latest update, Mongdor uttoror 9 cong ziyán asé, eçé doramora furafuri cúru ói giyói. Gulir awaz aiyér, haré hone marer, update or intezar goríba. Ehón ehón hóbor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó gurubor bái, gom asó né? Añí eggúa arusur goijjí de, bout bosóror arusur gorí de añí. Arusur uggúa sáñti fua. Añár nam no hoóir. Toi zetará, onora niki zetará arusur gorór, ítara Allar waste arusur ódin no goijjó. Aijja dui sair dinor añáráre arusur maitto buli hoiyé aró doriya muror mazé lamai diyé de añáráre. Beca beci fuain ókkol mori giyé goi, eçé ottú lal diya hoó de, diya mazé añáráre arusur maitto de beçai buli. Toi añárar bákka na uçé, faní na uçé, añárattú kessú nai. Doriya doriya báci de añára. Te añára arusur, añárar sáñti zedún bái aiccé, bái iín dekí mori giyói. Honnúa hoddúr moijjé fata nai, doriya doriya mazé báci de, mase ar hába no giyói. Ehón de asé añáráre Bangladecóre kúli uiththó no der, Bormare kiyó uçí no farir, añára báci báci roiyí. Añí eggúa arusuror sáñti fua. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar hazarat ulamaye kiram, grounor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taala tamam ummoti muslimar Allah pake hefzo amanor sáte rakók, somosto gunar Allah pake maf ata gorók, amin ya rabbal alamin. Mor hozorot ól, aziya onorar hédmotot mare kessú urgent, emergency kessú hóbor loiyóre cúmar óilam. Hósusan video ibát mare añí fura hóborore cover goríbilla kucíc gorí incállah. Grounor kessú hóbor onorare latest update ibát mare diyum, ar kessú internationalor hóbor ibát mare Rohingya zubanor mare incállah diyum. Sóiyi ganore fúniyum, golti ganore no fúniyum. Allah taala añára zedún báfa sente gorír, Allah pake fottí ezonor báfa sentere, johódore, mehénotore kobul ata formok, goltire maf ata formok. Amin ya rabbal alamin. Mor hozorot ól, aziya Arkanor zobinor hóbor, goto háliya zibá niki RSO loiyóre, Rakhine RSO loi, Arkan Rohingya Salvation Army loi zibá goto háliya tin bar foijjonto attack goijjíl RSO ye. Tin bar te sáth diyan gorí no fare, tin bar mare tattí dagom foijjé. Balke háli háte no zate lac loiyóre, te ainné de fighter ókkolor lac loiyóre tattí zam foijjé. Yar fore biyanna lotik fojorot tót uggúa gorí saiyíl, yar fore 10ta 11ta bade uggúa gorí saiyíl, yar fore zohoror namaz bade ar uggúa gorí saiyíl. Lekin rasta nidikír, zar ummil loi giyé, Mog bagir ummil loi giyé, tará intí maredde óile, Mog bagi untí maribó hén taijje. Toi iín óiye de begairot ókkol. Iínottí háya corom nái. Kiyólla? Rohingya óito buriyóre añára mane ki hoi faittam, ó thík asé. Iín to begairot, iín to Rohingya no. Rohingyaye Rohingyare honodin no maribó. No buzó? Dicmone dostore maribó no hono, dicmonor dostore. Dostoye dicmonore maribó de. No buzó? Toi ehón dicmoni sirif mumor ita loibe, ítare maribó de. Dostoye dostore honodin no mare. Rohingya hoó de beggún ek, iín Rohingya no de ítalla Rohingyare mare de. Yián kúlasa. RSOr tobahi borbadi goto háliya onorare añí hoi dahái. Só zon foijjonto RSOr fuain gáyel óiye, sair zon edde tin zon foijjonto moijje. Kessú lac tarar butor bútore, sammanor bútore loiye, ar kessú lac tara loi no fare. Kiyólla guli uggúar fisótte uggúa fori aiyér de ítalla. Óito fare, arekkán fisótte ziyán niki tarare istekbal goittó aiccé, iyáne loi faijje tarar lacore. Toi mor bái enol, onora só, RSO ttí háya corom nái de. Íte zeto matta za, eto matta mar há, wapes lac loi aiyé. Ítare Moge yó mare, military yó mare, ARSA yó mare. Íte sirif e tin zonor bodolare hoçé lo, am mozlum kemot mara asé de, muhajer kemot asé de, ítarar uore lo. Kiyólla ítar bútore e hérom nái. Ar kessú begairot ókkol dui ek din añí saidde añáre personal voice hodún diyé. Kessú RSO r fuain ókkol. Ín ugín yabakur ókkol, haramkur ókkol, najayesor olat ókkol. Hé himmot tuáñrar bútore zodi táke de óile, tuáñra face to face video r mazé añí zendilla lukaiyóre hotá no hoóir, direct face tuáñrar muúntu rakí hotá hoóir. Tuáñrar maáinde tuáñrare zodi sóiyi zonom zodi fisótte diyé de óile, tuáñrar bafor zonom tuáñrar bútore táke de óile, añár nane video r mazé aiyóre hotá hoó. Toi tuáñrare juab diya zaibo. Surka voice dódde iginor juab nái. Sur hoó de íte sur, códore hoó de íte códor. Sur edde códor ek dhilla óibo né? Hargis no óibo. Tuáñra sur, suror nosol tuáñra. Héen tuáñrattú ki hoitó mone hoór koumore, añára zendilla video r mazé aiyóre hoóir endilla tuáñra koumor muúntu hoó. Koume yó sinók tuáñrar hákikot. Hoóibi keéngorí tuáñrar zindigi giyói sur gorí sur goríyore. Koumore lutaite lutaite tuáñrar zindigi giyói. No buzót? Lekin añárar nane zodi tuáñra zodi juab diyaiyór, tuáñra zodi hoór hoódde óile añára tuáñrar video r juab diyum. Ar endilla mane ki voice or mazé hotá no hoóis. Tuáñra hotá hoibar agottí voice or mazé comment ot zaiyóre fori sa. Tuáñrar maar nek ókkole ki comment gorér, tuáñrar bóinor nek ókkole ki comment gorér. Comment forile ót gorí no farer né? Ére bútore asé hodún cóoror nosol dui ekzone comment gorér golot. Kiyólla cóoror zonom di tálla wa. Gairot nái de koum óiye de, gairot nái de januar óiye de cóor. Toi mor báin ól, fura ehón mane ki Rohingya salak ói giyói goi. Sóiyi jomat honnúa de yián, háre hone mare de yián, háre hone muhabbot gore de yián, Rohingya salak ói giyói goi. Zendilla technology age ai giyói goi, híndilla Rohingya age foóñiccé goi. Yar age tuáñra Rohingya ókkolore ullu banai faijjó deri. Hé, yar no faribi. Añáre dui tin zone endilla personal voice der. Ítarare hoidde tuáñrar maáinde tuáñrare zodi agar zodi hálali zodi foida goijjé de óile, tuáñrar bafe zodi neka fori tuáñrare foida goijjé de óile, tuáñra añárar nane video r mazé ai. Muk bon gorí, hé, ceherare cupai, voice or mazé, híjara ókkolor nane voice no dis. Abar tuáñrattú boro behétor voice endilla añárar maincé yó de. Buzí faijjó to? Toi yián óilde tuáñrare juab. Tuáñra añárar loi endilla video r mazé ai hotá hoibar agotí tuáñrar bonaire hozone muhabbot gore, Arakan Rohingya Salvation Army. Tuáñrar bak ókkolore hozone muhabbot gore, tuáñra yián or mazé decide goris. Toi bade tuáñra aiyis media r. No buzót? Tuáñra voice dibi añára fúni né entar zonno ki? Tuáñrar voice or curuwat or mazé ót gorí fari añára. Tuáñra ki hoó de yián? Hámicalla block. Zedin video r mazé aiyóre hoibi, edin tore video inor mazé juab diya zaibo. Mor báin ól. RSO ókkolor zin niki cándaras ókkol asé, ground or bútore. Saccai RSO gali gulic no goríbo. Sacca RSO, cándarasi RSO iginor foti sán no dibo. Kiyólla añárar bútore beca beci foñca ókkol asé. Bálobaci añárar bútore. No buzó? Ar tuáñra hoibi, keéngoríyore? Tuáñrar RSO r hákikot tuáñrare voice ekkán fúnai. Voice yián fúni bade, ze begairot ókkol, tuáñra hoódde wa, fúni sa voice yián. Tuáñrar manúic, hé, har tarif gorér fún. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó gurubor bái, gom asó né? Añí uggwá RSO goijjí de, bout bosór RSO gorí de añí. RSO r uggwá sáñti uwá. Añár nam no hoóir. Toi zetará, onora niki zetará RSO gorór, ítara Allar waste RSO din no goijjó. Aijja dui sair din ór añáráre RSO re maitto do buli hoiyé aró doriya muror mazé lamai diyé de añáráre. Beca beci fuain ókkol mori giyé goi, eçé lal diya hoó de, diya mazé añáráre RSO re maitto de beçai buli. Toi añára, añárar bákka na uçé, faní na uçé, añárattú kessú nái. Doriya doriya báci de añára. Te añára RSO r, añárar sáñti zedún bái aiccé, bái ín dekí mori giyé, honnúa hoddúr moijjé fata nái, doriya doriya mazé báci de, mase ar hába no giyé bái. Ehón de asé añáráre Bangladecóre kúli uiththó no der, Bormare kiyó uçí no farer, añára báci báci roiyí. Añí uggwá RSO r sáñti uwá. Ehón añárar hálot endilla ói giyé goi de. Baiccá tiraccá añáttu mató dún óir. Manúic niki endilla Malaysia de mazé niki doriya mazé doriya doriya báci, añárar hálot endilla ói giyé goi. Añára honikka uçí no faridde. Onora zetará niki aruzu gorór, ítara honodin aruzu no goijjó, hoóin. Ehón añára doriya doriya báci di añára. Añárar lidar hóraf ónor zoriya añárar kukulinge adde ítara uçé Citangor ikká boóri. Tará góre góre boóri añáráre de asé doriyar mazé lamai diyé. ARSA re maitto zoó noói. ARSA ye mariyaré añáráre eçé. Na ekule uçí faijjí, Bormar ekule uçí faijjí, na Bangladecor ekule uçí faijjí, añára ehón doriya doriya báci di. Onora añáráre ekká basailo. Allar waste añára ar hodin no gorí, añáráre ekká basailo. Ehón añára Malaysia zabar somot de niki denila buçor mazé Rohingya ókkol báci de dekí hoiyé de fúinni añára. Ehón añárar hálot endilla ói giyé goi. Ó báiyain, mui uggúa Arusur fua. Mui uggúa Arusur sáñti fua. Ehón añárar hálot endilla ói giyé goi de, añára uaicca tiraicca, mor thénga mazé eçé guli goijjé de, ehón aññí kessú lori foriyó no farir. Aññí hálika eçé, aññí lori foriyó no farir, onora ekkána gorí Allar waste. Aruzu din honodin no goijjó onora. Aññí zeduggún Rohingya bái boin asó bekkúnore hoóiddi. Añára uththílam de nizor maa boinor bodola loi Mog Bormát héen goiyóre, aijja añárar lidar ókkole añáráre de asé ARSA mare héen goiyóre de beçaire, ehón añárar hálot endilla ói giyé goi, doriya doriya báci di añára. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián tu Habib Johar sáb ya. Te ziyán hoiyé hotá híyan sóiyi ya, mui ehón dóro telifón goijjóm, mui endi Borgilor. Te Borgilor Mangal aile añára ódotwa. Te more yó bái endi juab híyan diyé, añárar sáñti bái ene duitá huttu aiccí. Kintu añára Borgilottú uggúa faraiyí, Mangal aile Ogolittú aiccí. Incállah, jong dhoóñr óibo fálla. Te onora dua mago. Toi zibá niki Mog bagi asé, íba loi aró Arusur party loi aró Mog farar mazé zaga loi. Añárar sáñti bái ene Musolman farar mazé zaga loi. Te onora dua goró. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára dawa óilolla gurufar bái ókkol, alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala ye fottí uggúa bái ókkol Allah ye ze durar mazé asé, durar mazé sóiyi salamot rakók. Tóile ó báiyain, enantún onorar ekkán hóbor fua zadde, zennán niki añárar mane ki Mondur ekulor zennán niki Mangala ekkán asé, Rohingya dhoóñr dháke zennán niki Mangala, eçé uttú Mangala, eçé uttú Rohingya dhoóñr mazé hále zennán niki Mogfara ekkán accíl, Mangalar Mogfara eriya. Te ére beca beci ehón e ókkol, er fúañti añárar munafekor fuain Arusu ókkol goille hoddúr fúna zar ARSA re maribálla. Tóile incállah añárar bái ennó toiyari mazé asé, añárar bái ennó dumikkáttu zai foóñsar goi zaga ennar mazé. Mane ki, Mangalar dhahottú yó, e matáttu yó, uttor dhahottú yó foóñsar goi, añárar bái ain, doin dhahottú yó foóñsar goi. Te añárar bái ennólla, bái ennó hoiyé de duar aros, zedún niki añárar Rohingya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tor mazé eçé añí bizi accílam to, to añára to eçé háliya fúañti to jong soillé, eçé BRA area. To Mog bái loi Arusur fuain loi accíl, to añára entú yó añárar sáñti bái ennó beci beci gelam, te ére háliya fúañti to ehón asor azan de fán loi maijjé, incállah añára entú kessú gorí no fari, ítara entú beci mojjé de dahá zar. Toi aijjó jong solat asé, toi ehón ítara táiyo de dahá zar, ítara ére táiyo niya. Toi alhamdulillah, añára manúic ya? Ar honó no aiyé? Honó no, nam dóri no hoó. Há. Kula hala bole, ainne de añárar zonni. Há. Ar gun hoó tuwai de na hoó. Ó. Pura gun ana, ya. Há. Aiye, aiye. Añárar zonni, zonni, zonni. Héçe ziín hañsat mazé no bácir, Laldiyar mazé fosím hañsattún uttor hañsat ekkán, uttoror kunat ekkán, uçe mazé maijja ekkán, ar ekkán uttor mikká zargói. Híin ítara neédder bekkúnoré. Malikinor fuaindóre tará neédder, ódode bútore ítara dhiyar bútore tákile dhiyat mazé neédder tará. Hon no hoóikka zar, hon but hoóikka zar, tará neédder. Toi ítara héngiri héngiri asé, giya zadir uore hoóidde, zadi hoóidde, zadi mura híbar uore tará fañs zon asé, 10 zon asé. Gura gara óite, bura óite, asé ére fuain. Ítara héntu tái neédder, aró hoódde Bangladecor sorkare bóle ikká uzit no der, hén ten hoi hoi, dhiyar bútore neédder tará. Onoráre eddúr gorí faijjí né añára, toi ar oinno gán onorár bebosta, ar onorá dinot dui zere doriyar mazé no soledde, but soledde, ín bi zum goille mottor aiyér kemerat. Toi kengori añára yián onoráre zanai diyé, onorá hoiyó, añára zai saiyí. Eçe añára to átor mazé pawar nai de zaire video kemera hoi suar maribálla. Ín héndilla kemp no. Ín beci cúñço kemp. Ar eriyar dhoóñr dhoóñr kempot ziín asé, ín óilde hítarar gula ókkol, tarár beton hái soledde. Toi ítarallá añára uzan matile dam gorí añáráre uçá dhail bát hábaibo, tarfore añárar party añárálla no matibó. Assalamu alaikum warahmatullah. Tui manúic ine video gorí gorí tulé niya. Añárar kessú gorí no faijjum ni, añárar hono ede sorkaror giyan nai, en kessú nai, hítarattún ede head maze, side maze bekkún tarar under e. Onora zodi sorkaror maddome giya gorí faren dóile añára ehón tarare ki gorí di fari, añára tarar dhake así, zadir ore. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kena asón, bála asón? Alhamdulillah, bála así. Ettún añárar kessú hoóin, ede uçí ede zadir ore, añára uçí bodikke. Toi onora zodi hono sorkaror maddome zodi link táke dóile diyo. Sorkaror link gorí diyo, diyo kiyólla hoilé, ehón eri asé, nise asé, añí yó así, añár zagar modde añí. Toi ehón beci beci zagar modde fitting goijjé óiye. Toi onora zodi sorkaror link di faren dóile, hoóin tui zin dai agi bai tui video gorí tuler, de hoóin beggún already házar aiyé. Toi onora confirm óile ekkán onora advice diyo. Yián no matiban kintu onora yián. Yián hoijjé de, onora no matiban. Ki añárattún mani baiddota badi gile goi, tui fire zai erin hono taite boi táiban de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ziín niki Arusur kuttar fuain ókkol asé, hítara Bangladec sorkarore baf dagi óre de accíl, ziín niki Binna sóore zadi murar híyantu de accíl, BGB goijjé de asé, bodore. Hítarare gereftar goríbolla buli hoiyóre beca beci de accíl, kucíc ókkol gorér. Onora zodi buáiti fóde dóile onora hári tákibolla kucíc goró. Arusur kuttar fuainde uçé no fariyóre, Arkanor zobinot gólito saiyóre, Arasar fuaindóre maitto saiyóre, Arasar fuaindóre no fariyóre baade de accíl, beca beci ehón kemor mazé hórkot goríbolla sar. Ar zará niki video ókkol goijjé, ítara nedder buli hoiyóre, Arasar fuaindóre, Aliyakinor fuaindóre nedder buli hoiyóre, toi hókumotottún mani modot sar ítara. Mani, ziín manúic asé, video goijjé, ítara dóri félaibolla buli hoiyóre. Assalamu alaikum. Ziín kilip asé, eçé bóle de kilip diyé, hegá massán, iín de Arusur kuttar fuaindór kilip, onora iínoré share goró. Zará niki zadi murattún video goijjé, Binna sóore, tarar bodore, Arusur kuttar fuaindór bodore pablik maincé. Iín Arasar fuain buli hoiyóre, Bangladecor sorkarore hoiyóre, dóra dibolla buli hoiyóre, beca beci kucíc ókkol gorér, ar tarare, zará video goijjé, tarare sóra de manúic asé ehón. Buijjó né diya? Ehónor sóiyi information, onora zodi kilip iín fóde dóile hári tákibolla kucíc goró. Tarattú, tara cokkorottu zene basi faro. Tara zulum gorí de inottú zene basi faro. Buijjó né diya? Héçe ziín hañsat mazé no bacir. Ziba hotá hoór, íbar foto añí dá gottí diyum, ítare saiba, ítar cehara saiba, íte uggwá háfez. Uçé mazé mazé ekkán, arekkán uttor mikká zargói. Híin ítara nedder bekkún. Toi mor bái ókkol, onora to Arusur hákikot onora to fúinno yá. Kucá foto háliya show gorí no fari, video edit gorat mare. Kiyólla show gorí no fari, YouTube e beci perecani goijjé. Ziba Irane maijjé de video íbar cánor mare beca beci taralloi sowal juwab goran foijjé. Toi video íba delete gorí félaibo. Toi onora part íba sai no fariba. Toi mor bái ókkol, ehón kiyólla war or update or mare video banon beci muckil ói zagói. Toi onorar kuckismot 34,000, 35,000 maincé sai faijjé video iginore. Direct pure HD resolution wa HD quality de hísabe color clear gorí sai faijjó. Lekin Israelor hono ekkán hóti bilkul deháito no de YouTube e. Háir, iín óilde Arusur hákikot, kome sini bile dehái duwai. Hondilla mane ki gadiya sona. Kokolenga uçé boi táikke, eçé tarare hána hoçé, ilaj hoçé, tarar hono ekkán mane giyan nai. Ar tura zor kiyólla, tura no mori hon moribo? Turar niyot háraf de yíanolla Allah taala turare inda, añáratte tokolif lage tura Rohingya. Uin to Bangali, turare Bangali ókkole estemal gore de Rohingyare maribilla, Rohingyare hótom goribilla. Toi turatte bafan fori bole, cis yíanore. Toi mor bái ókkol, yían hoito mone hoór, yar fore Arusur mane ki só zon foijjonto mane ki tara gayel óiye, yar fore moijjé yó, toi ba cíça cítta ói giyé goi. Ar ARSA r fuain ezzon uddúa gayel óiye no, mari yó no há. Toi yían óilde sóthik hóbor. Arekkán hóbor, Nain Cong ot mare biyannar boktot dui gari foijjonto military aiyóre foóñiccé goi. Nain Cong ot mare ziyán niki bouji asé, boujiye hoódde, military r bormiyaye hoódde, Mog bagire pegam dedde, tura zodi añárare marot dóile, turare añára dui guna mariyum. Rohingya dong ziyán asé, hé kúlotte Mog bagi furai giyé goi. Dui tin dinot tara toiyari gorédde. Onora Nappura ziyán niki goda háliya hoiyé, yíanot mare military zaga háli gorí diyére, yíanot utara guliyére ehón Mog furai asé, lekin himmot nai taratte. Start goríbar himmot nai. Ehón mor bái ókkol, yar bútore bodda mamala óibo Arkanot mare, zobordos jong óibo. Dua goró, añárar hókolla zará tiyaiye taralla dua goró. Toi añáratte demakot táham foribó. Jong ibá añárar zobinot ódde. Jong ibát mare kurbani hone diyé, añárar kome diyé. Yían añáratte yad táham foribó. Myanmar báinol. Toi iín óilde update, arekkán update. Onoráre zagar namgán hoói di aññí, arekkán update, zoruri update, mar báinol. Hétella fara hoó, Mongdor toónot mare Hétella fara bóle farar nam. Godahaliya zoórottón mare sairgúa manúic giyé fara ínot mare, duwá alem, duwá mastor. Rohingya ókkolore hoódde, tuáñra añárar loi milo, Mog bagir loiyóre añára miliyóre ham goríyum, RSO r fuain ókkol egín, RSO r torfótte guide gorédde, héçe asé dé manúic inore, hétella farar manúicore. Tuáñra añárar loi milo, añárar hókkolla Mog bagi tíaiyé, tar bóin zamai aññí Godahaliya hoóilam dé uwá, tarár bonai. Tarár nazayes baf. Kende? Tarár nazayes baf. Sóiyi fúnor onora. Toi hétella farar manúicore hoódde, tuáñra añárar nazayesor bafe wada goijjé, añáráre hók loi dibo. Hók to tui 45 bosór thaim fai bade tui ki goijjós, Rohingyare maijjós deri? Hé? Gom gorí onora buzíyo, cisiyánore. Tará duizon alem, duizon mastor. Military loiyóre fight goríbillai, añárattí, tuáñrattí miliyóre, RSO loi mili, Mog bagir fúañti sát di military re maran foribó, añárar hókkollai. Comment ot mare onora hoi aiyó. RSO re naki, zin niki eçe asé, faijja ókkolore zaiyóre, hétella farar mare manúic ókkolore sui gorér. Mar báinol, itarar hakikot só. Toi lekin, zobordos toiyarit mare ehón Arakan Rohingya Salvation Army yó, Mog bagi yó, military yó. Eçe uite cúanat more hoduwa, cúanat manúice bizat mare na sossorai fore dé. RSO to cúanat mare sossorai fore dé. Tarár hál háli to onoráre bois fúnai aññí. Onorá to fúinno. Toi ehón filhál, ehón ehón gulir awaz, ebbar ehón taza hóbor. Onoráre aññí nam hoói di, tazar hóbor zaga honnán. Ehón taza latest update, Mongdor uttoror 9 cong ziyán asé, eçe doramora furafuri cúru ói giyé goi. Gulir awaz aiyér, hare hone marer, update or intezar goríba, ehón ehón hóbor. Beggúne dua goró, Allah taala hár boktot mare hókkor zit ata goríbillai. Mog moron, zalim moron, añára kúci yíanot. Añárar báindolla dua goríyo. Mar báinol. Yían ehónor hóbor. Toi bodda óit fare zong, kiyólla fura cókti loiyóre zong ibá ibá ebbar ehón ekkána sára onorar agote hoi diya. Allah taala buzíbilla toufik douk, hósusan añárar Arakan Rohingya Salvation Army ibáre Allah pake hár boktot mare hefazot gorok. Ibáre jane male muhabbot gorédde, modot gorédde, tarare Allah pake modot ata gorok, tarare Allah pake hefazot gorok. Amin, ya rabbal alamin. Onorar bái Shob Rahmat, part 262 lombor part or intezar goríyum, yíanor mare hare hone maijjé dé, hatte hozon moijjé dé, part yíanor mare hoiyum. Ar kessú RSO lacor body ókkol onorare aññí group ot mare diyum. Ar kessú báinde saiyó dé óile group ot mare onora share goríba zaga zagat mare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.